والأخوات، نحن الآن بموعد مع الله تعالى وبركاته. Siguro pag nakanyaan mada pro pesel misa mangtampal iten pag takali pipiu tampal pesel number 1 kanyaan mangitampal ko kopiha kong pingi alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أرسله الله تعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واتبع هداه إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Puasa dan salam berpuji si Allah Subhanahu wa Ta'ala yang magpapanjari sin pito lapis langit at bulat. Demikian magpapanjari sin Allah sangin at magpapanjari sin manusia lelarok dende. Demikian magpapanjari sin kemon makhlukat po si dunia ito Benangin in manusia ito basbaya corona pisiga pa kumakapatag malay ko ito pasalan bisara ko ito kawayan ko binisarali pasalan pagpuntina isikar na Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagkasilasa sikar na alim Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binangin manusia ini sambatan ni sinulama Arab ko ini futira alal ulfati wal mahabba. Hatinin tinanin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala si manusia iuin si waktu pinapanjari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pinabuha ang lambit ng ina ni Pito at dunya ituin inan yang lu siya iyan ang kalulot damikian ng kasilasain si manusia iuin. Demikian ko ito in umat Islam kwe ni hikatamanan atawakan banis bang kita ngitung-ngitung kwe miyan kalinan kita ko ito umat sa hika-hika umat inalinan ni sulus susukani alamat ini 1/3 20 sinituin si bulak dunya ituin atau kan si jalan dunya si waktu ko ituin si magawain kahika sin umat Islam ko ituin tatuhut atau kan patampal si kita ini bisara dadikian ini impain sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasabot si hadisnya gusaun ka gusa isayil hatinin ko yes ko ikititin sa pantun dawin kayo hikkat namanan labo si ding boyen istik kadumukin tabo kita gana kisig tiko niyan. Damikian in problema si kita ko ito ini may umat Islam. Ini pasalan kahit iten pagkanat-kanat te damikian tumurong sin kuntara te ko ito en kuntara sin Islam ni kolonos at tawakan sa turitin bangkuing di kakanat sin jamaatin. Sampai in umat Islam sa banis-banis ni labi the billion agam doktor ko ito si banis umat Islamin pinagnakuraan kita bangsa kolonos atau akan Western kanyaan tahinan kita kanyaan pinikiopay ko ay delok tanggolo di kanyaan. Buhayin ko ito indunyahin kanyaan bang bumain paintek ito ining keseg. Sababuayan ko ito masyurin ko niyan inayin syariatul ghab ko niyan. Nasampayin umat din ko niyan na lama atawakan gana kisig-kisig ni. Sababan
niya ini in pagsurka atau akan pagsapi sinapit tiga uga pagdamwa din kalimat teke niya. Demikian pene dan niya in surka in pag sapi atau akan di pagdamwa itu ini yunasib mukadulin mag-equal siya paniya in ba'as at inin paniya in kalama. Paala ang ban kita in kakisig pente supposed to be kita nito sa kisig-kisig umat bang tatbikti pasal in namin po niya. Damikian in kisig gaya pa niya. Dok gay mama si kauman atau kan si dambua tumpukan umat po niyaan bangga niya pa in ulfa at in pagkasilasa po niya. Pagkasilasa po yan, damikian bang niya in pagkasilasa yung nubo si may kauman niyo ini pagkasilasa ito ini pagtabang tinabang ko niya. Damikian pa niya pwede in union at akan pagdarambua ko niya. Damikian ga niya in pagdarambua ko niya. Niya in case pagkwe niya in kemon manusia umat atau kan kemon kauman tumpukan mantug-mantug si baran ni kay niya ang kais atau akan tamim ang pamilyan kay niya atau akan ito pangkatami ng bananyan ini subay pagbantog tiin kita Muslim subay ang kapten kokten ang kapten ito buetan boloten gay kita ito patendok atau akan magbiyawa ng biyawan sumbaran ko sa bubing kita Muslim Sumagawa survey ten asal ang kapte mag-proud kita sa matang bahasa ang galisin si Amay Tuen. Ito yung si pagka-Islam Tuen. Pindambua kisa, niya ako pindambua arajul. At yung lela pili pindambua salafus salih radiyallahu anhu. Hawa sila sa dambua lalamian pili pasalang pamayan yung kaimiyan kung kinaine si Dambua salafus salih niyan sa nipente alim ni katawakan ina nike pasalam niya in siya nanamni ang bandaran ni kaimiyan tananamni ang bandaran ni kaimiyan hatinin in dambua salih niyan kaidupang kinaine ina pa inni okay pa inni dambua salih intag na sa inni alladina yunfikuna amwalahum bil-layli wan-nahar bisamin. Okay, pwede bang buat kung tinai ko salafus salih atau kan Facebook ko niya atau kan guru ko intag niya tayo niya tininiya tumaksud pini niya mag-natbik niya atau kan naplay muna pwede simparman sa Allah subhanahu wa ta'ala alladina yunfikuna insiya pwede mag-infak atau kan nurun mafaka ko niyan ang ban-alpade magawa sin ata de ko niyan paglataga sila ng Allah subhanahu wa ta'ala dambua salafus salih niya si dambua ko murid ni ito makumiyaan atau akan magkawasag ayat niya ini pa ini kun pa ini taniyaon ng barani kun wazhab ma'aman Tanyaon yung barang dok pika dok meksiye nuhut ke numpang ke semeksiye yang kelas alunan nasa ilhasan. Hatinan itu in pagpipinanam atau akan paniya bang paniya in pagpintinayin sa agama ng kanya. Ngayon na pagpintinayin sa agama kaimiyaan mas pekesag in relation atau akan parsubtatan ng kaimiyaan. Dok sabbiya atau akan dokter ini orang yang dibuat lalagayan ni kanya. Ngayon, bangkyo ko imiyan, tawa luhi ko imiyan, katawan kewe may kapuntinaihan niyo. Tatauhan kewe may
Kabagalan ko imian duminkan magbagay sa salta puto en maslaha atau kanya pupulong membuat perambuan sebiyan dan Allah Subhanahu wa taala dokteridaannya. At ito yung pinagdahiluan kay men pinagpuan kay men tinambalan tinawalan atau akan may zaman-zaman dumelo pinapandawin lahon kung may mapakatong bo ito yung linubo din bakat niya. Niya isa biyan magpuntinai. Dambua lagean, dambua ina, dambua ambak puntinai pen kalanggong. Ini problemanin keimian ini dambua puntinai ni kemen pasababan pe iyo ng negara puntinai ini. Sabab yung matasabab na niya alaya tayo yun pagkasilasa karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanggang ito yung darang pinagbalik-balikan bang magkatay hatul Arabi maglingkat ang kulatan kaya niya. Darang pag misal dan pa ini, rubba akhin laka, lam talidhu ummuka. Taniya pa ini kaya niyan, atau akan ini pa ini, waktu kaya niya ang patek kasika o puntina pa ini kaya dulanggong. Semoga ini pagbidaan ng hagat sini, puntinay sinitan, puntinay ganyan, lam talidu ummuka. Hati nila inanakan penne ina ko niya. Naku ina kita rituin, alhamdulillah, insyaallah, bang kita di atut si mi anulay magpuntinay si karna Allah Subhanahu wa ta'ala lokal na rida ni niya. Binali nin pagpuntinay si Allah Subhanahu wa ta'ala tawakan karna Allah Subhanahu wa ta'ala sa haji-haji nikmat pangurong ni Allah Subhanahu wa ta'ala si kita. Duk sa haji-haji ni sabon, hatinan ke imian buddi, pangurong ni Allah Subhanahu wa ta'ala si me'siya ni asfiya wal azkiya. Si me'siya ni lano pangatian din, lano pikilan din, lano inkemon. Hatinan jalan jasad din, bang manunjukin si elet duwe magkasilasayan si karna Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan paniya inlasa, sumagawa dumay na ikaw na Allah Subhanahu wa ta'ala pagbagay sa dito niya na tawagan ga niya in alaka iman niya pasubatan si iman si antara duwe lila ko niyan in alakare pa yung tabadulol masalah. Niya magpuyung pinong na ke business in pasubatan luna ke kaimyaan ito yung pagbagay-bagay sa Jesus ko kaimyaan at tawakan ini ko ginisan mo. Sumagawa bang yung pagkakasipagalitin kung tinaingin ka na Allah Subhanahu wa ta'ala na iiningin ka niyaan ito atin katurunan ng babae. Dan siya kasuwa lambuwa ang ngalingan sikaw okay peng na kung tinaiko sumagawa tananan mo ka niyaan kao yung ngalingan si damwa kung tinainin linganan ka niyaan nisak ka niyaan atin ang betarin tadi iman ngayon dumay ni komplet. Gaya sakop pe niyan. Sabab ini pagdalin mo. Dinama tinimot atau akan dinambuhay Allah Subhanahu wa ta'ala si parman in kalimat sil iman nak mahabba atau akan nak ukhuwah si ayat ni ko itasabut innamal mu'minuna isu. Sabennar tadi Sabennar tayo ni mu'minin magpuntinay. Hatinan dumayin kayo magpuntinay si matapto at akan nambuwa labi ang sa magpuntinay si agama. Ini minke dan kita dok sa labdia sa mundia pasubpatan si antarati. In mu'min pasalan sabab niyan tayo ni jasad wahid. Kaya sa pantundang buwa jasad magdagbas si deluhante. Ini atawakan ko iyo sa pantundang buwa atin ng ruh, spirit kamiyan kailun si jasad po ni mutaaddida. Si kemon jasad kamiyan ko dang buwa din kailun tetu siga hek kain barantin. Ko iyo penye dosa penye sa pantumpangi kayo penye lumikit si poon ni kamiyan. Dahil tite pag kuntinaitin sabbi-sabbi kamiyan ng jasad tetu. Sumagawa in dambuwa in rohtin, dambuwa in kabayaantin, magbibang niya, pwede ka imiyan sumampay, si puntinaino ka imiyan Muslim, ini sampay kao ka imiyan ini, kapedian ka imiyan. Bang fakta na tawakan po kasigtito, na ini atinin
Subay di sagkeo ko ituin nanggung atau akan nananam kung tinayin Muslim niya. Demikian intag puntinay si agama Islam ko iman ko tasabut ko kalabihan ni niya hatinin kapatid si antara ng buwa parang buwang bankite may magpuntinay atau kan ng buwa agama ito. Mula-mula nin subay kita magtersilasa si karna Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian bang kita magtaikot maggitin magbuhod kanyan subay karna Allah subhanahu wa ta'ala. Bandang buhayin kanyan nahinang kahapon lasate sababing hinang ni. Sababing puntinaitan niyan katauhan tayo hinang ni ang masalah niyan makapait da siya si Allah akhiru. Bang niya isa dambuha kapuntinaihan. Kahinan niya, ining maasiat atawakan panglangan Allah subhanahu wa ta'ala, subay yung pananante siya, yung kiti astel kita, dumen kiti astel kita sinang ni. Kasupaya, makapagtawat yung atawakan kaatras yung banlagbahan yung hinang niyan. Wait, ini pagdalil ko siya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta inni man ahabba lillah, وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان. Hatimin nakisakop intag iman nun. At awakan sakop intag iman nun sa mahingga tawiman mo ini man ahabba lillah. Hatinin malasa kay si dambuak yung tinaini karena Allah subhanahu wa ta'ala. Wa abghada lillah demikian astel kasi dambuak pun tinaini men domin astel ini domin astel sin revenge domin astel sin video domin astel sin ini pakal sudah karena ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inastel kita si pun tinai tenian pasalan tatbud tuwe ng panglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kita inastel siya tigi hapel ya tawakan dumay ni hapel ako niya natawakan tingka ni kilang ni kimatso ni. Sudah pasalan niya padugtule ni yung sara sin Allah subhanahu wa ta'ala ko niya katawakan panglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala ta ikuin tahinan mo. Nabang pasagaran te ko niya ko niya bahagyaan te hangkan ni insurance te ko niya. Demikian sewaktu ke murung si puntena ini ke inyaan sebab ke murung dengan uruman na pasalan ini aplela. Pasalan ini lakinya sumagawakan Allah subhanahu wa ta'ala sa lagi pembahasan sin Islam yang dinakyan murung si iya dinakyan iten magnapaka atau akan nadakka na bangan ini ke inyaan. Kaya ini maksulin ini riba sin Allah subhanahu wa ta'ala ke inyaan. Demikian wa mana'anillah bang katawahan yung membuat puntinainin ng isang puntinay langgong bang pakuna si kawin altain katawahan mo pangalinang ni maksiat pagkatawahan mo pangandugtul ni sara sin Allah subhanahu wa ta'ala katawahan mo pangamudarat ni sin membuat sa puntinainin kainyaan puntinainin si agama ando nada ni pemurung ng kainyaan karena Allah subhanahu wa ta'ala hinangin bagi hatinin tapilaw kasi Allah subhanahu wa ta'ala si alta pinagwa ng yan tapilaw kasi bang may ikinabangan ko inyan pwede kayo nabang ken magpain atau kan busuportahan mo ko inyan supaya sa tadugtulin sa rasin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan riwayat si Nabi Daud. Demikian pa niya salasatun man kunna fihi wajada halawat al-iman. Hatinin telo di sa pakala, bantahinan mo ko niya natawakan niya si kao ko hatinin ta asal takasua te ni peti penisiman. Takasua te mo lanab sili ka Islam. Ina na telo niya ang penni ay yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Suwetay ni ene salasa sa harga sa mundia si kao. Minsan te kewian binaktaran ni importante si kelong ni bang dinakto magkufur si Allah subhanahu wa ta'ala ini labi aulahin. Ataw kan minsan te sabkew. Agen ni mate ikaw to agen ni mate kenyan langgang lekat kenyan bang dinakto mulang sara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kanunun pahabjena
Allah Subhanahu wa taala induk sarakni, demikian in Rasul induk kemian kabayaan ni kemian tunay mo in wasiat ni panisa-nisa ni atasan magmula simbaran no kemian pasalan panganiken paganggampi no atinin indarakan sin Allah Subhanahu wa taala duk wasiat sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian tanya wa ayyuhibbal mar'u la yuhibbu illa lillah. Hatinin malasa keo. Karena Allah Subhanahu wa taala ini na pagdunya kiyan wa an yakraha ya'uda fil kufri kama yakraha yuqdha fil nar. Riwayat Bukhari dan Muslim. Demikian jaya baya pinabalik atau akan tinibagan at binaka at pabalik at kufurnian ko dogi ini kagi kebayaan ni kemian atau akan kalaat ni kemian atau akan hitin mengkajurit ni di baya tinibagan pa rin markamian. Demikian sinapahan Allah Subhanahu wa ta'ala atau akan sinapahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam soalan Allah Subhanahu wa ta'ala tanya wallazi nafsu biyadi. Hatinya ini itu ini sapahan ko kasi ngantanan atau akan magbaya-baya simbaran ko ini la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu. Hatinya syarat yung pagkasilasa ito yung suwi papikit at iman. Allah atiman keinginan na pagbiligtas sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala tu'minu hatinan di komplet na ulamain iman din la tu'minu imanan kamilan. Di campaign ni komplet at tawagan sakupin pag-iman din keinginan sa bentel-bentel sambatan 100% keinginan sambatan tanboran counted hatta tahabbu suway campaign na magkasilasa. O campaign ni umat Islam atau akan makakala sin hadis ituin. Di campaign baya tuan ko pen bang tahinang di ko imian paniya patomo in pagkasilasain si antara di asus salama bainakum. So si kao bang ko imian malam si dambua pun tinaino assalamualaikum ko imian ini urungan ni ini kasanyangan atunan kasanyangan ni kasibis sarali. Kue duye alaman mo akahan mo kue niya linka uyuin salam jalan keu peace jalan keu luhaya gekeu ka iten tanggap atau kan gekeu kananan dan gekeu kapekkahan ini ituin kamulan amban aku ituin. Kue duye akahan mo sabayin salam ituin tahiyatul Islam kue niyan akahan mo inka uyuin kung tinahitik. Dati usus ebangnya kawagian mo akahan ko kue niyan. Atau akan ina ko bangnya keinginan pakaian sinan ko keinginan alatasnya hati men mag-ialam ko tabangan ko. Na waktu ko keinginan malam sudah pananam in hararat salam keinginan dengan pakitin keinginan itu in kalam main keinginan atau akan malam jeleget keinginan. Na problema kita lai sigian di tainang teknya. Demikian yang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nasu ma'adun fa innaka ma'adun az-zahab wal fidda. In tainni imanun ka iyatin ma'adun keingian basi halga keingian. Basi halga kuyatin sa pantong bulawan pen dok ini. Bulawan binaning atau kendak bulawan pote hatinin lahat to pemian bulawan binaning bulawan pote khiyarun fil islam liyati tafaqu hatinin bang tahatin min sara sin Allah Subhanahu wa ta'ala atau akan sahabat mikir si waktu nukil kemen gak pasik islamian si zaman dumelo sa punya pinjahiliyah atau akan inkau keemian gak pegitu ituin kahidayat ni Allah Subhanahu wa ta'ala lupa kita magleptik atau akan mag-set pugos pagbuwak bilay baliskat nagdatik at sin Allah Subhanahu wa ta'ala manjari kita magtumbo atau akan magluma-luma din masjid pasugod mag-ibarat niya luto ta si Allah akhirat ini empin siyarun fil Islam siyarun fil jahiliyah dan beriwayat baliskat kaniyan ida saku
Sebab ini pasalan simsalan itu yang bangkaunala itu yang ruh spirit kemian ke tanaman te emotion. Si elit dan buat parang buat kemian si waktu ke malamnya an bangin kita ini mukmin minna kita atin kung tinay sa mukmin kemian demikian yang ruh itu. Kaya ako ito ang sa tama. Iyo ko sa tama at kami lahatan sa tama di si Tuan Al-Jadir ituin. Nasina pinihakon ng siwakso ko kemian iyo at lahat din niya katawan kulo dan buwa pong tinai ko si agama Islam. Kaniya ini taala ini ituin atin ang pagduwerwe kung para in katalew kun. Atin in ako ituin makananang ko in kasanyang ng kanya demikian kami sa pente kami, di si Tuan Nuruddin atau kami tempia plat kami, juga tiga magduwerin yan itin katawahan din niya, lahat pun kinaibi kami yan, misalnya kapag kita, si persona kami yan, misalnya at magsambang lawan kami yan, di alam internet, katawahan di pili kami, misalnya kami yan palagay di, kanyo ang pente atin magduweruwe kay atin kakilog sin katalo kami kandang sin katalo sabab katawahan di lahat palagayan di iyo ang pente niya lupong tinahigi kanyan dumain kinagama Islam pain khattabi pain si tafsir sara sin hadis kanya ang pente wal arwahu junudun jannada fama ta'arafa minha tulif fama tanakara minha tulif riyat sin muslimin pain khattabi pain fal khayr yahmi ila al khayr hatinan tayo na inhay, hatinan in tito itin, kaya bahan atawakan pangatian, kahapan kaya niyan adat pangatian, tiyo niya rin kaya magnitin niya mga niyan. Damikian tayo na ini, aahin bangaat, atawakan mangin lahat kaya niya, atawakan kaya mantaraan tayo sin kapung tinayan na kaya niya rin sabihin, ednay kaya itin, kasanyangan niya atau akan niya rin sabi kay partner na si karupangan niya. Demikian tayo na in kapatid ikadua kay niyan, Allah yahmila liyashi hatinan ghillan wala hasadan. Para ati kapatid sinduay magpuntinay kay man si antara dapiskan Allah subhanahu wa ta'ala subay patala kita mantimun igil din kituin. Sabab sampai dua pemanoy Allah subhanahu wa ta'ala si kita inatin niya wala taj'al fi qulubina ghillan o ya Allah fain dapen na tanemo ng pagjingki-jingki pag-igil-igil paglat-lat ate pen si pangatian kami sabab bang niya in lat ate ito ko yung matasabot kunyaan inay hatinin paalain ko may kasila sa damikian hatinin kasanyang magtananang sindamwa parang buwan man kitele. Demikian in hadis wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi la tabagatu. Na campaign kami magkuntara-kuntara miyan magbugo-bugo pen maglatlat pangapian miyan. Wala tabagaro dot kada campaign magtaykot tinaykot kinaya pen taytuen magkuntara-kintara ko miyan. Wala tanafasudok na ka magdeheluan ko miyan nag-agi sini pasala bang dumengkan Allah subhanahu wa ta'ala. وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا Paniyaon bipainin pahinkain ituin paniyaon bipainin kanyuen suwi kami umat muslim atau kan umat ko magpupuntinai magpuntinai si karna pente ituin atinin kan Allah subhanahu wa ta'ala betul kita ituin ikun Allah subhanahu wa ta'ala dan buwa iyan itu yang sinumbatin sampai in kalimat pen kalimat tauhid pen hatinin at tauhid pen la ilaha illallah men nakikikupa alamat sikiti me muslim nikikiumasi kapag ka-Islam ini pangalan niya pen kalimat tauhid hatinin pagdarambuan ko niyan demikian pen in hak ikatello pen taharatul qalbi wan nafs. Si waktu ni kemian di kaurunan no atin kung kinainin pasalan suway lanan pangatian tutulano in dela tutugi pangatak si dambo kung kinaita tawagan di pa muhinga te kemian siya pamuhinga pamakaiya na ini suway tayo ni ituin hatinin sige ni kaurunan no kemian ay tahadya urungan no magdeni kalima payuda kemian misan sa bisaya kemian sa mataning puli bahasa kemian. Demikian ang mga kapatid sindagpuntina ituin, enatain at tanasur.
Dan kakitenin kung tinainin ko inyan pinagtabangan magbinanggong na kolonos ba tagito kita na bakupyanan do tabanganan. Lalo-lalo na bang ko may sino-sino ko may karatustangan ginatapulan mo na minsan sa ala ano ko inyan ang bang paminata sin kolonos sinamba kung tinainin niya. At awakan bang niya kung tinaino ko inyan yung tabangan mo ibang ko hindi kahit do ko niya ang kapatid niya nang makagaling si niya. Demikian tabangan mo, kung tinaino man ng zalim niya, inasihatan pa istiban mo kay niyan, sabihin na pwedeng manggalimin kay niyan natin ng hadya dosinin. Hatinin niya ang astanaso pagtawang tinabang. Demikian at taawon ko natasabot ko ang sinilay. Demikian at tahawon ko natasabot ko yung pagtawang tinabang ko niyan. Banta kitenin bambuat kung tinaini lumari ko niyan si kauman no. Kaya may palabay-labay niyan. Buklat may motor ng kaya niyan. Ando misan sa main linganan ng minimboy. Sige natabaho no kaya niyan minimboy. Kaya niyan ataw kan kaurunan na boy. Misan sa tabangan no kaya niyan nalungkod motor na bang kaya may kaubusan gasolina niyan. Duman ko yun tinin sa lingkat-lingkat ini pangadatan. Nagsalingkat-lingkat kay miyaan. Ito yung pinayang magkuha kita magtawon at tawakan magkasilasa kalma Allah subhanahu wa ta'ala. Tawakan magpuntinay kalma Allah subhanahu wa ta'ala. Damikian in kapatid pente ikainin at tawakan kapatid ito yung ikainin na tito pente tasabot ko hatinin asito. In manusia in samatan penne ulama in dua penne kahantang do kahalan ng penne bang menunjuk ya pag-ibadat atau kan pagtunay sinta sin Allah subhanahu wa ta'ala do pente paninggal pente itu ini panglangan ni. Bang si waktu na in niyan katawan mo rin badi bamba in penne bamba maamban niya hatinan bantub atau akan sikap si dambua kau mantatite me mata ke mian takite be mata ke mian ga niya ingnan ni bang lumain magsambayang 20 si masjid ga niya ingnan ni bang dumat magibarat si Allah subhanahu wa ta'ala atau akan magpasampay ke mian narang takite niya ituin bantakiteno niya ituin kay mian amban niya kahinan niya dusa dikit-dikit nite atau akan kahinan ni dusa ko niyan eled na Allah subhanahu wa ta'ala bakawin ka kita hindi wajib si kauin subay tambelan ko niyan atau akan ko niyan ma kita kitin mo gileman si kau atinin abilawinin pente itu en leman sa Allah subhanahu wa ta'ala pagtobatan ni embang ko na sikat niyan atinin at mag-ibadat siya. Ikadwanin ang manusia ko niyan magpatampal sin masyat. Hindi ko pento si Ramadan itin si tampal ko niyan atau akan magpakita-kita si kaum si dalon ng pasalan bulan puasa. Naman ito ang pento niyan si dambua kabel atas atau kan ina-ina ko ni namin ko magdura ko niyan. Gawin kali ng muhiba atau kan gawin kali ng penyo namin na niyan. Sabab ini enle asal tampal nero nabangin pun tinainin pakiteno ko niyan. Kawinang du sedikit-dikit atinin tematan atau kan bangkaro tapi ketampengan na kemindani aka-akal. Sabab man satara musliman fid dunya satara Allah lahu fil akhirah. Sino-sino makatamping ayib kaiban kalimanan sindambua pun tinaini ko imen si dunya ini si Allah akhirat tinamtingan Allah subhanahu wa ta'ala ini itu en pardusihan atau kan kaiban kayan si Allah akhirat nasi waktu ko ini nataano sumni ugo sa waktu kung di atin yung tarikin pagbagay TV atau akan pagpuntinay ito bisa agagnis ng pinyaan kaya tasabot ng kapatutin pin al-hubbu fillah wal-bughd fillah demikian ikarwi Allah yahmil al-yashi ghillan wala hasadan ikatahil taharatul qalbi wan nafsi ikampat at-tanasur demi awe ikalimi pente asitir demikian ikanni matawon dok penne hatinin ikapito ini bizlun nasiha atau akan bazlun nasiha kami masyuri bizlun nasiha bikulli sidkin wa amana demikian mangkakite ko kemian di kasultan atakan lumanggal si sara andu
tinin puinga unin damba pung tinayin ninyuen si Deluan manusia si Deluan mahadjana ko miyan sa bona kid painun pa isibante kaya si karna Allah subhanahu wa ta'ala o karna pagpuntinayin si ko miyan ito ay ninang niyan panglangan Allah subhanahu wa ta'ala kaya miyan dahil hinangan ko miyan pin napigay kung kuya sa tarikin pagbagay ito singguha pen ulama bang kebaya atin nga keseg atau kan normal pagpuntinayin sa agama Islam subay pen ni palabay ti manduel lalabayan subay pen ni kita pabalik pen ni al-auda ila al-akhlaq wal iman pabalik kita pangadatan no kabayaan wasiat doktor si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kita ini to na si kita hindi nakita pa sini ko may pasabot lay na magkasila sa magpuntinay si agama ko niyan dok ginahas kita ini innamal umamu akhlaqun ma baqiyat fa in zahabat akhlaquhum zahabu sabihin na pain na ummati natin yung pinagadatan kaya tawakan mag-success kaya tawakan ito yung kauman ito pasalansin pangandatan ito bang pangadatan ng lingkatin pagmamalat si kawin. Bang pangadatan ng lemni, demikian pa ini lemni di sabihin pagmukabil atau akan panampang si kawin. Bang kaya hanunod mo sa siramba pang tinaino, hanunod mo sabihin pang tinainambang si kaw. Demikian man kaya magbinis-binis, niya yan kaya kulay bulakan kaya niyan, na di ko kaya kaya pa ni magbinis-binis. Siya niya di sa magbinis-binis si kawas siya bunyan. Bakit ito yung kaida sa parbel ang niya tayo niya. Yung na tayo na pagtamol na tayo na dakmanong siya, erliwan tayo niya, yun pagtamol atau kan pagmamalat Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tu'amilu bihil khalq at yu'amilu bikal khaliq niya. Ikadwa na ni Kumiaubos, subay kita ipin na magpaharok ila da'atil muslimin. At inandawan tabi na muslimi, bangkuing yung panoma yung pagpuntinay, bangkuing yung panoma sin kasilasa, bangkuing yung pag-ituin daramwatan ni Kemian, luwan ni malangkil, mapandakin Kemian, mapanin pagkasilasalay, ngayon ito ang wazifa yung sinuduat Kemian magkalik utaran Kemian. Ngayon ni kami usaktuin demikian ko do sa mga kakapin na mabilik ko sa sagot niya pa exam de magmap niya sa siya. Nabang kami ito niya dapat ando na paniya tamin pagpuntinay sa agama Islamin subay sa pinahadya ko niya asal subay ito pinahadya ko niya. Subay before pa kita bitaw magbadya tao magtanan community kay subay kita bitaw pa niya mag-ituin ito ay aspira matawakan magnalasin ng buwa pang tinahiti ko imiyan. Na pagsukulan tabi sa Allah subhanahu wa ta'ala atitin ka na pagpung tinahiti bisa imiyan to si dari ito minsan mo ko ito ay ako ay maglalala ni ko imiyan nga nasiyat boy na ko dumintugak sa magbiwisara sa mederluan ko imiyan nakanan sin pagpung tinahiti kasilasi ka na Allah subhanahu wa ta'ala kaya ito ay kalaman na si kami sa may dumen sa matan may batang galisin qualified kanyan. Napagpapagod tabi sa Allah subhanahu wa ta'ala bang may noma si kita rin pagkasilasa ka na pagpuntinan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwa ni kasi dadalendar ituin at tawakan pili tabi sila kanyan magtabitek ka magkita kanyan dumen ni kita rin may tampo-tampo at tawakan stranger kanyan sa matananuhin. Pag kita rin magkita kanyan silaran magsayagina sinagina kanyan. Kaya nang Steven lagi na pasalingin nila so pag-iin pangdakan tinis namin na bangi alay kay may tumawa si Bisara ko asal yun amad kakulang sin ilmo ko do pamban yun taksir ko kay miyan do kaman syaitan kay miyan na bangin sablay kay miyan niya tumawa na katsaw kay nila asal balik-balik ko ito Auten bara kacamba jamang jakoto sa babina ko tudungan ko inta balik ko pande magbibisara ko miyaan namay ni kusikaan sila pagkilalayan ng kapal Islam ko miyan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.